Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Mo ena bann linz ki mo finn deza servi e aster mo finn aret servi zot. Eski mo kapav donn sa enn lot dimoun? Ki Lislam dir lor la? A note ki ena bann dimoun ena move lintansion defwa. Alor, dan kestion, ena de kiksoz ki nou bizin eklersi. Nimero 1, li pa tro rekomande ke nou donn bann dimoun linz ki nou finn fini servi. Parski sa, se pa enn bon fason. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." Enn dimoun so iman pa pou konplete tan ki li pa kontan pou so frer, pou so ser, kiksoz ki li kontan pou li. Alor donk, kan nou pe donn enn dimoun, nou pa donn enn dimoun enn vie kiksoz, enn linz ki finn fini ize, finn fini servi. Si nou anvi donn enn dimoun ki nou anvi gagn rekonpans avek Allah, nou aste enn linz nef, nou donn li. Sa li meyer. Me si ou linz an bon eta, savedir li gagn tre nef, li pa gagn tre inn servi, alor dan sa ka la, ou kapav done, ou kapav done, me selman, kouma nou dir, meyer nou donn linz nef. Oubien si enn dimoun, li pe dir ou nou donn li sa linz la. Li, li pe rod sa par limem. Sa enn lot kiksoz. Me de ou prop konsians, ou pa donn linz ki ou'nn fini servi, sirtou ki finn ize. Sa, li pa reprezant lazenerozite. Anfet, seki ou pe fer, ou pe debaras ou linz. Sa linz la pe fer boukou kot ou, ou bann zanfan zot linz, ou madam zot linz, alor ou pa kone kot pou met sa, lerla ou pe dir pou donn dimoun mizer. Anfet, se debarase. Alor donk, meyer fason, se ke ou aste linz nef, ou donn bann dimoun mizer. De lot kote, si arive, ena dimoun pe dispoze pou pran ou linz ki vie, sa se zot swa. La osi ou bizin gete. Si kan ou pe done, inshallah, sorselri pa pou port lor la. Parski kan ou finn donn li, li nepli pou ou. Kan ou pe donn enn dimoun ou linz, li nepli pou ou. Alor donk, lasorselri, li pa pou vinn lor ou, parski linz la pa pou ou, li nepli pou ou. Alor, pena okenn problem. Me si kapav evite, si ou kone enn dimoun li dan lasorselri, ou kone enn dimoun li dan lasorselri, alor ou evit donn li ou bann linz. Kestion swivan. Salam aleykoum, ena enn personn, apre ki li finn lir Soura Kahf le zour di vandredi, li ena realize le landime ki li finn rat enn paz par oubli, parski lamwatie soura la, li finn lir alamezon e li lir leres kan li lor so mobile dan travay. Ki so konsekans? Eski li enn pese? E ki bizin fer dan sa ka la? Eski li pou et rekonpanse lektir Souratul Fatiha de lapar de nou frer Uthaymin? Alor, pena okenn pese, parski dayer, lektir Soura Kahf le zour di vandredi, se pa enn lobligasion. Alor, li pa finn rat okenn lobligasion. Dezieman, li lir enn parti dan so lamezon, enn parti dan so travay, pena okenn problem, le zour de vandredi, enn fwa ou'nn lir li. E si ou finn rat enn paz, li pa afekte nanye dan ou lir. Innamal a'malu binniyat, Allah pou rekonpans ou lor ou lintansion, inshallah, ou pena pou ranplas sa. Parski dan sunna, zame finn montre nou pou ranplas enn paz kan nou finn rat li, kan nou finn rat enn paz Koran, sof si se enn lobligasion dan salat, Souratul Fatiha. Me leres soura, mem kan nou rat enn ayat, enn paz, nou pa ranplas li, pena okenn problem ladan. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ti anvi fer enn biznes foto, print foto pou dimoun. Be mo ena dout, eski li permisib pou fer sa travay la? Eski mo larzan li pou halal oubien haram? Normalman, fotografi an limem li pa haram. Fotografi an limem li pa haram, me selman travay sa, vedir devlop bann foto, print bann foto, ena pli boukou haram ladan. Parski laplipar foto ki ou pou gagne, se indesan. Bann foto ki indesan, bann foto de dezobeisans. Alor donk, mwa, mo konsey ou, evit sa travay la, pou protez ou iman. Evit sa travay la, parski si tou dimoun, bon dimoun ki pe vinn donn tir foto pou enn rezon paspor, oubien ou spesialize dan tir foto paspor, ladan pena okenn problem. Me si ou pe dispoze pou, ou biznes, se ki tir tou foto, ninport ki foto. Enn dimoun vini avek linz indesan, enn dimoun vini, li pe may enn madam ki pa so mahram, enn dimoun li pe fer bann pratik haram. Alor, tousala, ou pa pou ena swa parski ou bizin servi ou klian. Alor, donk, ou pou direkteman expoze avek haram. Alor, mwa, mo konsey ou, res lwin avek sa bann kalite travay. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo travay, mo konpagni pey mo lasirans medikal konplet, mo pa depans nanye. E si inn arive, mo konpagni finn kontribie 10 000 roupi, e la, aster la, mo ena enn bil de 9 000 roupi. Eski mo kapav claim sa oubien se lintere? Wi, ou kapav claim, parski ou konpagni finn donn ou 10 000 roupi kado dan form lasirans, alor ou gagn drwa claim enn valer egal oubien mwins. Ou pa gagn drwa claim plis. Ou pa gagn drwa claim plis, ou gagn drwa claim sa 9 000 roupi la. Kestion swivant. Mo ena enn ti biznes, e eski pou Nwel mo gagn drwa pran komann pou bann personn ki pou fer ofer kado? De lapar de nou ser Hania. Alor, si ou ena enn biznes ki pe roule toutolon de lane, ou aksepte komann bann dimoun, vedir ou prepar bann kado, ou prepar bann gato, ou koud bann linz, et cetera. Alor, donk, ou fer sa toutolon de lane. Enn dimoun finn vini, pe dir ou fer enn kado, fer enn gato, oubien fer enn rob, par exanp, fer enn semiz. Ki li pou fer avek sa, sa pa ou responsabilite. Sa, se pa ou responsabilite. Donk, li pe pas komann pou so lakaz, pou Lanwel, oubien pou ninport ki fet, sa ou pa responsabilite, dimoman ki ou biznes li fonksione toutolon de lane. Me si ou pe ouver enn biznes selman pou Nwel, la pa gagn drwa. Parski la, direkteman, ou pe kontribie volonterman, konsiaman, ou pe kontribie pou Lanwel. Me si ou pe ouver li kot toutolon de lane, kouma nou finn dir, pena okenn problem. Dezieman, dimoman ki li pe pas enn komann, e dan komann la, pena okenn plas ki ena bann kiksoz ki pa islamik. Par exanp, enn dimoun pe pas komann gato kot ou. Ou pe kwi, ou fer so gato. Aster li ena fer laniverser avek sa, ou pa responsab. Me si li pe pas komann gato, li pe dir, "Oh, mark happy birthday lor la." Oubien mark tel evennman lor la ki shirk, ou pa gagn drwa ekrir. Parey koumsa mem, si li pe pas bann komann pou Lanwel, san okenn kiksoz spesifik dan sa bann kado la, pena okenn problem. Me si li pe dir ou dan sa bann kado la, marke Joyeux Noël, la ou pa ekrir, ou pa gagn drwa. Dan sa ka la, ou pa gagn drwa. Savedir ou gagn drwa fer kado la, me ou pa ekrir sa kiksoz la. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh. Eski dan Lislam, enn paran kapav fer preferans ant so bann zanfan, si tou pe get li parey? De lapar de nou frer Yashad M. Beacon. Alor, donk, si ou pe koz dan le materyel, dan form materyel, fer preferans materyelman parlan. Par exanp, donn sa la enn tigit plis larzan, donn sa la kado, pa donn lot la la, oubien donn sa la la pli gran kado. Dan sa fason la, oubien fer partaz, donn sa la la enn tigit plis. Dan sa, si ou pe koz dan sa fason la, li haram. Pa gagn drwa. Parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn fer retourn kado bann dimoun ki finn donn enn zanfan pa o detriman de lot. E dayer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn hadis ki raporte par Tabrani, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu, li dir ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Ittaqullah," ena lakrint pou Allah, per Allah, "wa'dilu bayna awladikum," e fer zistis ant zot bann zanfan, "kama tuhibbuna an yabarrukum," parey kouma zot kontan ki, antan ki paran, ki zot bann zanfan azir bien anver zot. Alor, fer zistis avek zot bann zanfan. Kestion swivan. Eski li natirel ki enn mama, li kapav ena preferans pou enn zanfan, vedir, malgre ki li panse ki li kontan zot egal, li kontan zot egal? Alor, donk, parey kouma Youssouf alayhi salam, so papa ti pli kontan li ki so bann lezot zanfan. Alor, donk, de lapar de nou frer Walid Bikan. Donk, normalman, dan soura Youssouf, zame pa finn dir ke Youssouf alayhi salam ti pli kontan sa zanfan la o detriman bann lezot. Me Youssouf alayhi salam ti bien kontan sa zanfan. Se sa bann zanfan la ki finn ena sa panse. Vedir ke nou mama, nou papa pli kontan Youssouf alayhi salam ki nou. Dan soura Youssouf, pena okenn plas ki mansionn sa. Premierman. Dezieman, nou ena de sitiasion. Enn paran, li kontan enn zanfan plis, so leker ki panse ver sa zanfan la. Sa, li pa dan so kontrol. Sa, li pa dan so kontrol e pena okenn blam lor la. Me selman, fodre pa nou les lamour. Par exanp, nou ena senk zanfan, nou ena sis zanfan. Ena enn zanfan ladan ki mo leker plis atase avek li. Ofon de mwa, mo plis ena santiman pou li. Me selman, mwa, mo anvi kontan tou mo bann zanfan egal. Mo anvi kontan tou mo bann zanfan egal. Me selman, sa li pli for ki mwa, mo pena kontrol lor la. Pena okenn problem. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir dan Souratoun Nisa, "Wa lan tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa." Lamem soz pou bann madam. Enn dimoun ena kat madam, e ena enn ladan ki so leker pli atase. Li pli kontan li. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, zame to pou kapav fer zistis dan sa kote la, vedir dan lamour. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala, li met enn deziem kiksoz ladan, enn deziem parti, فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة. Fodre pa aster ki to pans ver sa madam la dan enn fason ki o detriman bann lezot, to fer inzistis avek lezot. Alor donk, dan sa ayat la, nou konpran ke lamour dan leker, li pa dan kontrol insan. Savedir, enn paran, li kapav kontan enn zanfan plis, me selman fodre pa sa lamour la amenn li pou fer inzistis, pou fer privilez dan bann kiksoz materyel. Sa pa gagn drwa. Oubien fodre pa ki sa lamour la fer li exprim li ouvertman, mo kontan sannla plis ki twa. Sa se enn zulm, se enn linzistis. Fodre pa ke lamour ki ena dan nou leker, nou divilge sa pou nou bles enn zanfan o detriman de lot. Nou bles enn zanfan, so santiman, oubien nou fer li sagrin, oubien nou donn privilez, nou fer li volonterman, piblikman, vedir nou pe donn sannla 10 roupi, kan lot la devan li, nou donn li 5 roupi, sa se enn zulm, se enn inzistis, oubien deryer so ledo, nou apel seli ki nou pli kontan la, nou donn li plis, e leres la, nou pa les zot kone. Tousala se bann kiksoz ki haram, totalman haram, kouma nou finn tande dan hadis presedan. Kestion swivan. Mo anvi enn eklersisman, mo enn droger. Avan mo ti pe droge kan mo gagn soulezon, koz bann problem familial. Aster, sa inn vinn enn labitid pou mwa, ki mo pa kapav res san sa. Aster, mo pa pran li pou gagn soulezon, me mo santi mwa fit. Kan mo pa pran li, mo lekor kraze, net douler partou, pa kapav fer nanye. Li'nn vinn koumsi enn medsinn pou mwa. E enn zafer ankor, mo fer tou mo namaz, mo pa dan soulezon. Mo pe droge zis pou mo gagn, pou mo gard mwa fit, pou mo kapav fer mo bann travay, et cetera. Mo pa pran li kom enn plezir. Ki ou ena pou dir lor la? Lor la, mo latet extra fatige, mo bizin li toulezour. De lapar de N. Alor, sa ki ou pe rakont mwa la, sa se enn kiksoz ki ou met dan ou lespri, li pa vre sa. Se ou lespri ki pe fer ou krwar ladan. Parski nou pli krwar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki rezonnman dimoun. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah subhanahu wa ta'ala لم يضع الشفاء في حرام. Allah pa finn met gerizon dan kiksoz ki haram. Sa se parol ou Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pa finn met gerizon pou dan kiksoz ki haram. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala pa finn mete. Donk, dan sa ladrog la, pena nanye de bon ladan. وزين لهم الشيطان أعمالهم. Parfwa, shaytan, li anbelir nou bann aksion. Li fer nou krwar kiksoz ki pa vre. Li fer nou krwar kiksoz ki pa vre. Ladrog, se enn deriv extraordiner. Ou finn pran li par dir par vis, par exanp, par tantasion. Answit la, ou finn vinn depandan de sa. Si ou pa bwar sa, ou pou soufer. Alor donk, sa se deziem staz. Trwaziem staz ki pou ariv ou, pou ariv enn moman dan ou lavi, kot mem ou pou konsom sa ladrog, ou pa pou santi ou fit. Ou pou al dan enn presipis extraordiner, enn period de non-retour, fini. Ou fini ou kont. Sa ki mo konsey ou, se ke avan tro tar, shaytan pe anbet ou, sa ki ou bizin fer, al fer swegn ou medikalman parlan. Al rod bann sant ki tret bann intoxikasion pou al dezintoxike ou, me pa res ladan par zistifie enn kiksoz ki haram. Alor donk, petet la, tanporerman ou pe gagn enn soulazman, me demin ou lanfer pou koumanse. Alor donk, avan tro tar, al swegn ou, demann Allah pardon, e pran ou lekor kont, pran ou lasante kont avan tro tar. Kestion swivan. Eski enn mizilman, eski nou andrwa, antan ki enn mizilman, eski nou andrwa travay kom enn lawyer, kom enn avoka, kone ki, vedir ki li pa pou ziz dapre lalwa imin. Alor donk, eski sa travay la halal, de lapar de nou frer Mohammad Gibran Oudin? Alor, dan kontex islamik, pena okenn problem, nou apel sa wakala. Wakala fil khusuma, pena okenn problem, se enn kiksoz ki nob, ki ti exist mem alepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, al-wakala fil khusuma, samem ki nou apel li lawyer azordi. Alor, pena problem, so lorizinn se Lislam. Me azordi, nou pe viv dan enn pei miltirasial. Dan enn pei miltirasial, nou pena sharia. Eski enn dimoun li kapav travay lawyer? Alor donk, si sa avoka la, par exanp, nou antan ki mizilman, ena boukou sitiasion kot nou pou bizin enn avoka, parski ena boukou bann problem ki nou kapav gagne, nou bizin ki dimoun ki reprezant nou dan lakour. Alor, definitivman, enn mizilman reprezant nou ti pou pli meyer. Sa se premie kiksoz. Parski parfwa arive, nou finn et abize, nou finn et leze de nou drwa, nou bizin al reklam nou drwa. Alor, nou pena lot opsion, nou pena lakour islamik, kot sa nou pou al gagn nou drwa, se atraver lakour twagout. Alor donk, dan sa ka la, si nou pe al rod nou drwa atraver sa lakour la, pena okenn mal ladan, e sa se fatwa bann oulama, pena okenn diverzans lor la. Alor donk, si nou pena okenn opsion, par exanp, enn dimoun inn kokin ou, enn dimoun inn kokin ou, inn kokin ou later, inn kokin ou lakaz. Be, ou pena lafors pou kapav pran sa avek li. Ki opsion ou ena? Oubien ou dir, non, be les li, kot Allah nou a reponn. Sa se enn form de lasete, de febles. Alor donk, nou ena enn sel opsion, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou, "Fattaqullaha mastata'tum." Nou pena swa exsepte al laba. Parey kouma dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn rod sekour pou so bann frer mizilman, mizilmann, kot sa? Kot An-Najashi. Finn rod proteksion An-Najashi ki ti enn moushrik dan sa lepok la. Li ti enn Nasrani. Alor donk, pena okenn problem dan sa sitiasion la. Alor donk, si enn dimoun, li pe al lakour pou kapav defann so drwa, pou kapav fer respekte so drwa, pena okenn problem. Sa avoka la, li laba pou defann so drwa. Alor, tank enn avoka, li res dan lalimit sharia, li napa fer halal vinn haram, li napa fer haram vinn halal, li napa fer foste vinn vre, li napa fer vre vinn foste, me selman li al laba, li travay avoka pou defann lazistis e pou fer zistis e pou defann bann inosan e bann oprime dan lalimit ki Allah permet li, se enn travay ki nob, se enn travay ki pena okenn problem. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo servi Muslim Pro application lor mo portab e mo lir Koran lor la kouma mo gagn letan lib. Ninport kot sa, e eski mo bizin fer woudou oubien mo kapav lir li koumsa mem? De lapar de nou frer Mohammad El Sheikh. Meyer kan nou fer ninport ki ibadat, nou fer woudou. Parski lektir se enn ibadat. Alor donk, kan nou fer woudou, sa li meyer. Me selman pou trap mobile ki ena Koran ladan pou fer, pou lir, pa bizin woudou. Pena okenn woudou pou fer. Li pa enn kondision. Parski sa apel sa mobile, pa apel sa Koran. Sa ki ou pe lir lor la, se enn kiksoz dizital, sa, li pa vre sa. Kouma ou tegn li, li disparet. Alor donk, pou trap Koran, pou trap mobile, pou lir Koran, pa neseser wazou. Me selman, eski li rekomande ki ou ena wazou pou fer zikrullah? Wi, pou fer zikrullah. Pa akoz portab la ki ou pe trap, ou pe fer wazou. Li rekomande fer wazou kan nou pe fer zikrullah, pe inport ki zikrullah, tasbih, tilawatul Koran, dua, ninport ki kiksoz. Pena okenn problem. Me selman an pasan, mo'nn tann dir, ou bizin konfirme ke Muslim Pro, fodre pa nou servi parski se enn aplikasion ki finn fabrike par bann Zwif, e ladan, setadir zot gagn akse avek ou bann done personel. Zis, vedir, ou bizin konfirme, mo pa pou kapav konfirm sa la, ou al konfirme eski li vre sa. Kestion swivan. Salam aleykoum. Ki meyer fason pou al dan sijda, par lame oubien par zenou, de lapar de nou frer Ali Bola? Diverzans bann oulama, lamazorite bann oulama dir, kan nou al dan sijda, nou poz nou zenou avan nou poz nou lame. Sa se mazorite, le kat imam lor sa lopinion la. Me sa se, li depann nou interpretasion, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, kan zot fer sijda, pa fer kouma samo. Alor poz zot lame. Ala, lor la ki bann oulama finn diverze so interpretasion. Pa fer kouma samo la, se kwa sa? Setadir ki bann samo poz zot lame avan, kot lame samo ete? Devan la, oubien aryer, diverzans dopinion lor la, me kouma nou finn dir, le kat imam dir poz zenou avan, Allahu a'lam, e sa, si ou konvink lor la, ou pratik li, me se enn diverzans ki tre difisil pou transe ladan, Allahu a'lam. Alor vwala, par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.